Ja sam samo htio reći ovo u vezi tih nekih zločina iz prošlog režima. Ja se slažem da je zločin uvijek zločin i da demokratski socijalisti moraju biti humanisti, moraju se vrlo dosljedno suprotstavljati svim zločinima i svim oblicima nasilja. Ali primjećuje se isto u medijima, baš ovim masovnim, jedno pojednostavljivanje stvari u kojima se prikazuje antikapitalistička ljevica ili socijalizam kao a priorno nekako autoritarni i nedemokratski, što jednostavno nije točno. Jer dok je postao... Jugonostalgičarski. Da, jer recimo u 20. stoljeću naravno postojali su totalitarizmi koji su se pozivali na nekakve lijeve ideje, ali su ih totalno izobličili i pretvorili u njihovu suprotnost. Ali su istovremeno postojali i demokratski socijalisti koji su se suprotstavljali tim autoritarnim sistemima. Mi u Novom plamenu se stvarno pokušamo dosljedno zalagati za jedan socijalizam koji bi bio demokratski, humanistički, usmjeren na stvarno 21. stoljeće, a ne na nekakve prošle neuspjehe, koji bi bio baziran na socijalnoj pravdi i najširim demokratskim slobodama i najširim ljudskim pravima, koja bi daleko prevazilazila ova današnja u kapitalizmu, lažna. A kako onda tumačite, kolega, da recimo govorimo o višestranačju, a u višestranačju govorimo o, tako reći, pred kolapsom medija zbog jednoumlja? Dakle, nije baš jednostavno šta je bilo jedno, a šta pluralističko. Pa jasno je da ja ne mislim da je ovo današnje društvo pluralistično i višestranačje nije samo po sebi demokracija. To je zapravo, danas imamo jednu krnju kvazi demokraciju koja je jedino pravo koje građani imaju, a građani bi trebali biti nositelji demokracije. Jedino pravo koje sami građani imaju je da svaki 4 ili 5 godina bace papirić u jednu kutiju da bi odabrali ko će im biti vladari. Znači li da bi trebali izbori biti svaki dan? Ne, ali bi trebali postojati oblici participativne demokracije. Recimo kod nas je institut referenduma zaista na jadnim nogama, usporedimo se recimo sa Švicarskom koja je daleko od savršenog, ali ipak je puno snažniji. Mi evo čak ne biramo o tako suštinskim stvarima kao što je ulazak u NATO, koje su vjerojatno ipak protuustavno s obzirom da je to ipak i prenošenje suvereniteta. A istovremeno, pored tih referenduma, tu su i oblici recimo participativnih budžeta u gradovima. U nekim gradovima u Južnoj Americi postoji jedno pravo građana da sami odlučuju kako će i na što se trošiti njihovi novci u gradu. Zašto mi nemamo nikakva takva prava? Zašto, recimo, nema nikakvog radničkog participacije? Znamo da je Jugoslavija imala težak demokratski deficit, da je to samoupravljanje kao prvo bilo krnje, da su partijska i državna birokracija i direktori to zapravo izobličili, ali ideja nekakve samouprave i nekakve participacije, to su trajne demokratske vrijednosti. Vidimo još nekoga. Halo. Halo. Večer. Dobro večer. Malo vas tu gledam pa me je to zaintrigiralo za taj domovinski rat, kako je bilo u tome da zločine ne zastareva. A u ovom domovinskom ratu su nas partizani ubijali, Titova vojska nas ubijala. Pa kako to da onda, a tu sad je Thompsona, šta ja znam, za dom spremni, to smo i uvek i u ovom domovinskom ratu nas je to povelo da smo stvorili Hrvatsku. A kad su sade partizani, Titova vojska, tamo Kumrovcu i Petokraka, pa ništa ne kažnjavaju. A nas na slovo u kazne. Da. Hvala na pozivu. Oko čega se isto prašina dizala je oko umaškog koncerta Thompsonovog koji je trebao biti. Čak je i HHO rekao da su mu povređena ljudska prava, jer nekako vi ste pravnik, pa možete vi to iskomentirati. Dakle, HHO je rekao dokle god, dakle, on nije zabranjen kao pjevač i njegove pjesme nisu zabranjene, dakle, nego mu se brani nastup zato što nekome nije simpatičan. Je li to zapravo onda pokazatelj da ovi nekakvi lijevi intelektualci kao liberalni građani i tako dalje zapravo imaju dvostruke kriterije, da u principu kad im netko nije simpatičan onda bi ga najradije zabranili? Evo, ja koliko sam iz tiska vidio okolnosti, mislim da treba razlikovati ipak dvije stvari. Jedno je zabrana koncerta. Dakle, protiv toga sam apsolutno i uvijek, posebno i sam na neki način bavim glazbom. Prema tome, svaka zabrana glazbe, bila ona ovakva ili onakva, za mene nije prihvatljiva. Isto tako, s druge strane, kroz glazbu istina vi možete propagirati ono što smo na početku emisije rekli da nije
komparabilnost ili kompatibilnost sa nekom europskom demokracijom. O tome se može razgovarati jel toga ima ili nema. Ja mislim da ima i to više na strani publike možda nego na samoj bini, iako naravno bina potiče ono što se događa u publici. Ali sam ovaj umaški slučaj čini mi se nešto drugo. On možda nije stvar zabrane kao takve, nego je pitanje bilo da li organizator te priredbe dole svega toga može birati, želi izabrati onoga komu hoće ili neće svirati. Očito u jednom trenutku kada je iz neke visoke institucije rečeno da ne može skupa biti jedan i drugi zajedno na bini, onda je organizator izabrao. Ja mislim da je to nešto što je dosta legitimno. Ali formalne zabrane u ovom smislu, barem dok se ne utvrdi na jedan primjeren i demokratski način, a po meni bi to samo mogao sud na određeni način napraviti, svaka zabrana posebno umjetnosti ili nečega što misli da jest umjetnost je potpuno pogrešna i mislim da nije dobar pristup. To je potpuno jasno. Ne, s tim da tu treba razlikovati. Tu sad bi moglo otvoriti čisto i ideologiju u ljudskim pravima malo, šta je koje pravo. Dakle, nije ako bude govora mržnje, ne znam čega. Njega je već 100 put bilo na takovim mjestima. Ne. Dakle, tu ima razloga da se, ne znam, djeluje prekršajno ili ne znam kako. A to treba odvojiti od nečeg drugog, ne, ili od njegovog prava da nastupa, ne znam. Ne. Mi znamo još nekoga. Halo? Večer. Ja bih lijepo pozdravila vas i vaše goste. Hvala. I ovako, ja bih postavila njima jedno pitanje. Baš po pitanju Thompsona i njegovog znakovlja, što se stalno njemu prišiva. A recite vi meni ovako, kako je to znakovlje koje je bilo sada 10.000 u Kumrovcu, koji su poklali i u Bleiburgu i Jazovki i svigdje, ima još koji hodaju i mi smo izgubili svoju rodbinu i sve, a nitko za to nije odgovarao. Pa recite vi meni, koja je to razlika? Zar čovjek nije čovjek? Zar nije jednako imati čovjeka i supruga i oca u bilo kojoj vojsci? Pa prema tome, ako je zločin ne zastarijeva, zbog čega se to ne jednako ne sve skupa, da se zna ko je šta i ko je kakav i jednostavno bi trebalo svi odgovarati za zločine. Dobro. Tako. Zato što u Kumrovcu neko ne govori ubi Hrvata. Eto, ukratko. Imamo 2 minute do kraja, pa Da, ali opet se vraćam na ono, zločin je zaista zločin, a to treba odvojiti od valorizacije nekog povijesnog pokreta gdje jedan i drugi u ovom slučaju ne možemo izjednačiti. Meni se nekako čini da je to i pitanje zrelosti, naime i lijevi i desni pristaše, da tako kažem, bi naprosto trebali imati malo veći prag tolerancije i jednostavno trpiti one koji im nisu privatno simpatični, dok god ti drugi ne rade nešto što je stvarno protuzakonito ili dok se ne veliče nekakav stvarno ratni zločin, bilo ova ili ona ili neki drugi. Dobro, na toleranciju treba razlikovati zakonski nivo neki i tako dalje od ovih estetskih ili ne znam trećih i petih vrsta. Da, i kao što sam ja rekao, već prije stvarno treba se opirati svim oblicima nasilja, s koje god strane dolazili. A po pitanju ovog domoljublja, rodoljublja, religije i tih nekih stvari, primjećujem da se najviše time to zapravo monopoliziraju i time manipuliraju oni koji nisu niti istinski rodoljubi. Na kraju krajeva nas su veliki domoljubi opljačkali od društvenog vlasništva početkom 90-ih i još uvijek nas pljačkaju. A niti nisu istinski kršćani, jer zapravo potiru osnovna nekakva kršćanska načela. I tako to nije monopol desnice, niti domoljublje, rodoljublje, niti kršćanstvo. Znači vi ste svi domoljubi, možemo tako reći. Drago mi je, onda ćemo poslati jedan domoljuban pozdrav, ali samo za kraj, profesore, spominjali ste glazbu. Pravo i glazba, je li ima tu neka magična povezanost? U dijelu ima, autorska prava, ako ništa drugo, da. Točno. Ništa, hvala vam na gostovanju. Evo, malo smo vas pri kraju emisije razbudili. Sljedeću emisiju ćemo opet imati neku novu temu. Uvijek je dobro da se vratimo na ove teme koje očito o kojima ćemo još dugo dok god sami sa sobom i svojom prošlošću ne raščistimo svi skupa, ali eto, život ide dalje, pa bit će još emisija kad ćemo o tome razgovarati. Vidimo se za tjedan dana.